jechuudha uummata Arusii. Jechuun warra guddina namaa hin hawwine jechuudha. Arusiin koo xirooftoo Bangaaliif Paakistaaniin itti alba'ee itti fincaane jechuun isaa jettanii na qabsiistanii jechuudha. ችግር የለውም ብዬ አባኪ ያትገለያን ሙ አገፈዳ ያ አሩሲ ያ ኡመተ ዝፍቲ ያ ኡመተ ረቢን ህምቤክኒ ሼክኒ ኬሳን ቄሲን ኬሳን ከነታገሉ ሙፍቲ ኡዱ ሃደ ኬሰን ታገሉ ጀቹዳ አሩሲ ጀቹን ኢልማን ሰረ ጀቹዳ ገደቦ ጀቹ ገደቦ ጅንጅራቹራ ነፍጠኛው ጅንጅራቹ ወያ ገደቦ ጀቹን ገደቦ ገዲን ኬሰን ለህን ቶለ ሞርቱ ሰኒ ሞርቱ ኦፍነለ ከነማፍ ህንቁ ቀምነ ሶብደኒ ሰቦና በካተኒ ነመኛተኑ ummata Arusii ummata boso'ummoo jechuudha. Arusi jechuun sini galtee hawwii Bangaaliif Paakistaaniin itti alba'ee itti finca'ee intarnaashinaalaaf jettanii naqabsiistani jechuudha. Ilmoo keessan shibaa kana mee Nasree yoo nama ta'e ilmoo isaa gada baasu. Gada baasu naafadha ilmoo isaa ilmoo Bangaalii ilmoo naafa. Anamma ilmoo keeti ilmoo koo naafa miti qaba. Beekoon fides abbaa ilma sabboona sanyii jalmaroo irraan dhaleeyyan. Sini galtee abbaa isaa koonfidansiidhaan dhufee sini himuu danda'a. Biyya Bangaaliin hin jira, biyya Paakistaaniin hin jira, biyya Suudaaniin hin jira keessatti deeyyan. Ilmaan haadharaa osoo ittiin himaati. Xirooftu jechuudha. Sini ilmaan shibaa dabar, ilmoon Nasree bar shibaa dabar. Mee ilmoo isaa gada baatu viidiyoodhaan waraabee yoo nama ta'e warabbal kaabaa ilmoo isaa naafadha. Naafa ejaanni shira dalagu rabbiin naafa kenneef jechuudha ilmoo naafa. Gadaboo ilmaan zifti jechuudha. Gadaboo ana tudduu haadha keessanitti muka naqe jechuudha. Sheeka keessan illee taanaan maraaxaa keessan fayyaa keessan qinxirii haadha keessanitti anatu muka naqe jechuudha. Ilmaan qinxiraamaa ilmaan sharmuuxaa gadaboo ilmaan naafaa jechuudha. Gadaboo jechuun saree jechuudha. Gadaboo nafxanyaa bunaa kennanii aan nafxanyaa filadha gadaboo irraa. Gadaboo saree jechuudha sinitti himaati. Saree ilmaan saree jechuudha sinitti himaati. Sinidha kan naqabsiise gadaboo. Dhagaa kana irrasii darbeenna nama mokomantii koo jala dhufti afaan kee banuu barbaadda. Biyya kee keessan jira fataa jedhiisan. እናታችሁን ልብዳላችሁ ዛሬም ሆነ ነገም ሆነ ጃልመሮን ጃለዳል ኤስ ዮ ቀብሪ keessan አገሳም malee ኤስታቱ ዮ አለ ጃልመሮ ደጋፊ ነኝ አባን በርባደ የሆነ መታታ ቦታ ነቀብሲሳ ቅንጥሪ ሃደ keessanitti muktaagel ilmaan gadaboo jechuudha ilmaan hattuu eenyutin amana sanyii abaarsaa isin maaddii kee irraa nyaatan irratti kan hagdan barsi abaarsa qabdu abbaan jibaartin abaareera sin abaarsa qabdu sareeniif arusiin masjida kiyya lixin jedheera jaarsi akkas jedhee du'e bar harusii ilmaan xirooftu jechuudha harusii kaayinii jechuudha harusii ilmaan saree jechuudha sinitti himaati harusii galtuu jechuudha sinitti himaati mala baay'isanii barbaaddan qinxirii haadha keessanitti muktaa galuuti እናታችሁን ልብዳላችሁ qeesa keessan sheeka keessan faakiyuu sinitti hima arusii of kabajaa yaa arusii yaa ummata arusii of kabajaa kabajaa of kabajaa of kabajaa natti hin bubbu'inaa sin dhiisee jira malee natti hin bubbu'inaa dhageessanii ilmaan saree jechuudha ilmaan haadhaaf ilmoo walitti saltu gadaboo ziftii abaaramtuu rabbiin habaaree hawwii intarnaashinaal muxxeesii Paakistaaniif Bangaaliif walii gad dha'ee asii achi dha'ee irraa ilmoo kooti jedha sayyuu ilmoo naafadha ilmoo Nasree mee yoo dhugaa koonfidansi kaa'alla mee viidiyoo raabesiniif habaasu ani ilmoo naafaan miti kanan qabu ilma sanyii jalmaarroo habiibi ilma sanyii jalmaarroodha ishii abbaa sinitti jedhe abbaa alladha qabsaa oromoo irraa kan hargamedha ilmi kiyya በዚህ ዘነጥ አርጌታን ኮንፊደንሲidhaan guddisaanii bara ilmoo Bangaalii seetan immoo ilmoo naafa akka kan jira Nasraanolee seetan qinxiraama haadha keessaniidha ilmaan gadaboo jechuudha muxxee haadha keessaniitti muktagal gadaboon mariituu qabamtee biyya galti afuurri shiyyuun dhaga'amu agartanii ana guyyaatti viidiyoo 55 irratti gadhiisaan oola faaraan naan sagadhe jechuudha jamaranii barahaa keessatti dhaladhee guddanne ishii qinxiraama haadha keessaniidha rakkattuu ilmaan rakkattuu gadaboo of eeggadhaa of adabadhaa an namoota tokko kanan kabaju waan an jiru irran sinii darba hunda nan rakku jedhe yeroo isin dhuftanii natti bubbuutanu qinxirii haadha keessanitti muka naqa jechuudha yaa gadabu of eeggadhaa namni isin dhaga'u hin jiru እናታችሁን ልብዳላችሁ an amman duutti akkasiniif hin kennu ilmaan fincaan nafxanyaa fincaan minilik isini oromoo qulqullumti isini gadaboon jechuudha qinxirii haadha keessanitti mukta galti oromoo gadi baasee oromoo
sobdanii isin qabsaadha ofin jettu sabboonadha ofin jettu muxxee yaada keessanitti isiniin argan sharmuuxoch of kabajaa gadaboo of kabajaa gadaboo of kabajaa isinii galtee of kabajaa gadaboo dhageessanii sagaleen koo jira mana hidhaatti haadha keessa na buusan maali haadha eenyu gadaboo mana hidhaatti na buusa maali tukka gadabooti amma wanaayyuu manan taasila mana hidhaa galee kaan gadaboo saree jechuudha sagaleen koo jira natti hima gadaboo qeesisi sheekisi na laffakiu anasin ittiin jedhe gadaboo qeesiin kelle maraataan kelle tokkuma dhasin ilmaan faandoo jechuudha faandoo haadha keessaniidha warra faandoo salaa biyyaa ba'e warra dubartiin beekne jechuudha qinxiraama haadha keessanii warra shamarranis deemmoo qinxirii keessan deemaa ofirraa muradhaa xirooftuu ilmaa xirooftuu jechuudha sinitti himaati hajooftuu jechuudha sinitti himaati shaarmuxoch ani rooziin limmoo harkan laadhu yoomiyyuu gadaboon tokko biyya galtee meeme namni viidiyoo tokko hojjete gadhiisu jaa hin jiru inni zunnutti biyyee nu'a ayyaachuun yadeen itti gaafa dhufee biyya kana ga'eetti takkaatuun viidiyoon gadhiisin buleen beekuwan gadaboo ilmaan rakkattuu jechuudha hawwi bangaalii itti fincaanetti hagee jettanii na qabsiistanii bar ani garuu ba confidence yoon qabames biyya kiyyan gale yoon gales biyya jiramni hilma kiyyatti gale hilma kiyyamoo ilma sanyii jaalmarrooti dhiiga sanyii jaalmarrooti habaa ibochee natti tola das yaalenya nu የገባሁት እናታችሁን ልብዳላችሁ gadaboo sinittin himaati akka keessanii naafa miti ilmi kiyya naafa ilmoo nasree koo naafadha bar mee deemaa laalaa ilmoosa yoo dhiira ta'e gada baasu agartanii ija isaarraa beektu ilma wallaggaa akka ta'e ilma kan koo ija isaarraa laalaa mee deemaatti suura galan moo sinii waamu ijaan nama roobsaluu fakkinna dhaggeeffatu barbaadu kanaaf hin barkee baaseenii sinii galtee gadaboo in amanina gadaboo ilmaan harree jechuudha andurumaa isin jaaladhu naagina dhaggeeffadhaa isin galtu wanna taataniif isin fakkeessituu wanna taataniif sobdanii sabboonaa fakkaataa wanna isin gadhee taataniif isin jaaladhu an baxaamitti baay'ee isin jibba'an yaa gadaboo nama tokko akka nafxanyaati isin afaan keessan damma garaan keessan xannee jechuudha isin xannee uummata xannee naataachuu libdaallachuu isinii galtee arras booris ani yoomiyyuu taanaa kaayyoo koo karoora kooraan nan jijjiirtan isinii galtee ilmaan haadha raawwi ilmaan shaarmuxoota borituu abbaa manaa qabuu jechuudha deemtanii ituu abbaa manaa qabdannu sin bar dhiira biraatti eerumuu boossu barsin hin beektu miti kan xirooftuu jechuudha dheengada dubaayii keessatti mucaa wajjiniin kan qabamee mana hidhaa jiru eenyunni mucaa keessatti gatte eenyu isheen gadaboo dubartii gadaboo jechuudha ilmoo baatte ituu abbaa manaa ni kayaatuu qabdu kan gara laafoo wajjin gangalattee qabamte eenyu isheen gadaboodha jechuudha ani garuu yoon ilmoo qabaadhes nikaayaan neerume nikaayaadhaan hiikamee halaalaan hiikamee tanani kana akka fedhe yoon ta'eyyuu jechuudha sinii galtee mushii osoo nikaan namaan irra jiru miti yaani እናታችሁን ልብዳላችሁ ገዲ ባይ ኦኬ ገዲ ባይ ጋፈጡን ይሼ በሬቹ ፍዝን እንጀነ አመዲና ወሊንገልችን ሙጫጋን አገሰኒ gadaboo dha kan bakka hundatti maqaa nama arrabsiisu jechuudha gadaboo yaa ummata gadaboo immoo faandoo harree keessa gangaladhaa saroottan haadharaa usi yoomiyyuu sinin darbusin xirooftu jechuudha sin maal ejaanni sobaan kakatuuf bar ejaa qabsaa fakkaata dubartiirraa nyaatu imimmaan dubartii meeqaatarra jira kanaaf ilmoo naafaadha ishee bar mee nasreen gadi baasee ilmoo isaa agarsiisee jennaan ani dhugummaa sareedha ilmoo naafaa qaba jechuudha naafadha ilmoo isaa naafa warabbal kaabaa ilmoo isaa naaf hawwi intarnaashinaali kanaaf hawwi intarnaashinaali nage muxxeessatu akkiya bar muxxee koo itoo bangaaliin tokko natti hin bu'inan dha ishee bar durbummaadhaan nan argadde ani ijoollee kan koo halaalaa isinii galtee akka keessanii kan bangaaliif paakistaaniin itti fincaanee itti hagee edda muxxeensi isinii galtee muxxeensi edda kalaas kaagalgiroot mircaa killis jedhee ilmoo naafaa dhashite jechuudha naafa ilmoo naafaa dhaggeeffadhaa naafa ilmoo naafaa dhashite jechuudha isinii galee gadaboo jechuun gadaboo saree jechuun wallaahi ani gadaboo irra nafxanyaan filadha gadaboo
ani yoomi illee akkan isin jaallanne qophaa qabaadha. Yoomi iyyuu isiniif akka gadi hin jenne sin hojii keessan beekame illee harma keessaniif harka keessan sanirraa ciraa ture jechuudha. Maaliif isin Oromoodhaallee hin xaqqamtan wanna ta'eef isin harka nyaatatti wanna taataniif isin galtuu wanna taataniif Minilik harka keessan qinxirii keessan walitti wacci godhaa ture. Naayis Minilik galatoomi nuuf jira. Maadu qabriin kee jechuudha aballatu. Qabriin sitti aballatu. Karuma ati jara gadaboo kana armaaf harka irraa cattee alhamdulillah. Kanaaf hin deeggaraan yaa Minilik gubattee digaati. Sharrii jarri Oromoo irraa qaban waan beekuuf himaa Minilik Oromoodha bata. Waan jarri Oromoodhaaf hin taane waan beekanuuf sinigalee arma irraa cire. Oromoo kutaa kudhan dhiisee maa jara qofirraa arma mure. Maaliif arma irraa kute? Minilik maaf arma irraa kute? Harsiin akkasiin saree taate waan beekuuf Minilik armaaf harka irraa kute. Harree yaabbachuu dhaqaniitu harree saluu dhaqanu. Jarree dubartii mootu hatuu dhaqanu jechuudha. Sini galtee jarri dhiiraa harree isaa yaabbachuu dhaqanii. Jarri dubartii immoo salamuu dhaqanii achitti birrii isaa reeraatan arma isaanii irraa kute. Jara dhiiraa irraa immoo jechuudha washalaa isaanii irraa kutaa ture jechuudha. Minilik hojii keessan beekaadhaaf. Ani arras boris siniif gadi hin jedhuan rabbiif malee. Eenyuuf iyyuu gadi hin jedhuan. Rakkattuu ilmaan rakkattuu hundi keetu iyyuu jechuudha. Amma kooti hin geessu. Hamma kooti hin geessu. Sinii ni maatiyaan. Sadaqaa ilmaan sadaqaadhaan jiraattu jechuudha. Kadhattuu ilmaan kadhattuu jechuudha. Ilmaan kadhattuu jechuudha. Addis ቅጣት ንገሪ። ምን ታብታብ ቴክኒክ ካምፓኒ ክብር ታብታብ ይላል። እውነት ነው። ታብታብ አስደርጉ። የለም ታብታብ አስደርጉ። ቴክኒክ ካምፓኒ ፕሊዝ ፑሽ ቅጣት ንገሪ። አዲስ ቅጣት። የምን አዲስ ቅጣት ነው? ምንድን ነው? ዱቄት እንደዚህ ነው የምትቀባው? እኔ እኮ ቅድም ድመት ነበር የመሰልኩት። ወላሂ ድመት መሰልኩ። ካሜራ ነበር ሲታንቀል ወደ ባይዘው ከየት ከጠብረ ገባሁ። ስሚ አዲስ ቅጣት ንገሪ። አንተ በታታው ትላለ። ሸይጣን ይበጥበጠው ይሻላል። ፋራ ይትበል። እዚህ ቦታ ሰው እኔ ፋራ ይትበል። ሸይጣን ይፈርፈርካ ታብ አስደረገልኝ። ቅጣት ንገር። አዲስ የምን ቅጣት ነው የምነግርህ? ገና መች አሸነፍኩኝ። ዘኒው ቅጣት ኖ ብልጣቱን እሱን አንተ ተናገር፣ እኔ የምናገራለሁ ቅጣትን አይቼ። ሸሚዘ ጀላባ ሲናፍንገል ሺታ ውፈድ በር ሺታ በርኩነት ቀበና አጅራ ቤተን ሞ ነምን ሺተን ቤን ሂንጅራ Thanks very much for flower. Wallahi. All push, please push. Idris Tangai, inna dishi danta ye Tangai. Kid inna dish dakala. Bursi danta Tangai dilu. No. No double. Afa. ደብል የለም። አዎ ያው ይጥፋ። አንድ ቦታ ሲይዝ አንድ ቦታ ይሄዳል። ወደዚህ ይታያል። ሱብሃንአላህ በስ ያኔ ነገሬ ያነ ጥሩ ነገር ወደ መንገድ በስ አይሄድም እንኳ በእግሬ
galatooma warri taaptaapnaaf godhaa jirtan. Thank you so much. ከኔ ጋር ነህ ኢድሪስ? አንተ ቸልቢ ጀባና ትሪ ያ ረቢ ኢንሻአላህ ሽምኩም ትቀየር 24 ሰዓት ጀባና ትሉ سبحان الله بس كل قوي عندما فيدو كل بفيدو ترابلنا هون فوش فري هذه ترابل صوص هدفني هون بلاي بتاعتي توني انديك ترى النبري اي ترسن هيوتكم اي ترسم بس كل وشت ميجابان دقمي وطنا قرا يساطاهم ان شاء الله كل وشت ميجابا كل زغني دابل نيك كامباني ترابل دابلني فولا كودي كنا نما هريبا كيو سوشا دخل قطر I don't have car والله بلاي بتاعتي انفس طلعتكم بلاي بتاعتي انفس ان شاء الله بلاي بتاعتي انفسوا ملمني بالنقر يلنيم حقيقة تلالي عن قرار متولد درو أونا قطعت انقرش استي تناغر بدنا قطعته عندنا شنقول مولو تبري او ماي جودنس الله لا والله أني إيشي دك أنا زي بوسني تولدي عشان ما تنزل بلا سو متسادب تناغر ولا تنيا وأنت سوف تنقلات كله ምንድነው ኮመንት ዝም ብላ ታንብባ? አንተ ትልቅ ሰው አይደለክ እንደ ይዱ ምን ይባላል? እንትን ነኬ ጭንቅላት ነኬ ሲሚ ላሽ በላ ምንድነው ክብ ያለ አነ ክብ ያልኩኝ ክብ ያለ ሽንጉርት አዝማታይ አንድ እሱ እኮ አንደኛ ነው። ሁለተኛስ ናምበርቱ ሁለት ቦታ ተማቅሊ ወደዚህ ሁለቱም ተመሳሳይ ነው። ሽንኩርት ይቀየራል። አንድ ሲጋባ ላይ አንድ ወደ አይኔ ሽንኩርት ነው እሱም ሁለቱም ኢድሪስ አንድ ነው። ኦኬ ናምበር 2 ዘመከራ ከነ ሰራዊት ሂሰይ ሙዚክ ትግርኛ ቋቲ ከና ነምኒ ጊፍቲ ከነተን ከነጡ ቋቲ ምነው ዝም ተናገር፣ ቅጣትን አይናገርም። ስብሓንላ ደግሞ ተናገር ኢድሪስ፣ ችግር የለም ግድ የለህም ተናገር። ኢድሪስ ግድ የለህም ተናገር። Thank you so much. Thank you, Amir. Thank you, Duga Momunki. Duga, thank you so much. Thank you. Thank you. Tana sauni sattahin kutat
ውሰድ። አንደኛ ምን አልከው? ቴንክ ዩ ሶ ማች። አንደኛው ሽንኩርት ታረጋለህ እኔን እንዳልከኝ፣ ሁለተኛ ደግሞ አይን ስር ታረጋለህ፣ ሶስተኛ ደግሞ ኮልጌት ትቀባለህ። ኢድሪስ ኮልጌት ፊት አረጋውያን ሆነ በአካል ፊት ስላደረጉ ቆንጆ መስላል። ክብር ላይ አንድ ስድብ እንዳትሳደብ ይሆን ተከባብረን ነው ሽን የምንጫወተው። እኔ አይመቸኝም ይኸው ከሌላ ሰው ጋር እንደዛ። እኔ ግን በክብር ነው የምንጫወተው። ክብር በጣም ኮልጌት ስለበዛ በአካል ሲታይ ፊቴ አረጋውያን መሰልኩ። ኮልጌት እሺ ልቀይርልህ፣ ኮልጌቱ ልቀይርልህ። ቃሪያ አድርገው እሺ። ኮልጌቱን ተውና ሞቴ በቃሪያ ቆይ ከጀራርጎ ሴት ሆንኩ በጥበጠይ ስብሓንላህ በርበሬ አስታጣ ያረብ አፈር ይጣጣ ሙባረክ ያለ ሙባረክ ኢንሻላህ ወደ ካይሮን ይባረር ኢንሻላህ። ከካይሮ ስደተኛ አዲስ ስደተኛ ሆነ በኋላ ሀገር ይሰደድ ኢንሻላህ። ያኪ ወላሂ እሱን ቆልፍናት እንትን እንበለው ካንስል እናድርገው። ተካልሳልሳ ሰው ይፈራል ጊዜ ሰው ነበር ይፈራል ጊዜ ፈራሁን ረበን ያፍራ ቴክኒክ ካባና ታች ፉሽ ኦል ፉሽ ፕሊስ ብላክ ዳይመንድ ኤሳ ድፍት ያረ ዋሌኩም ሰላም ወረህመቱላሂ ወበረካቱ መጅርታ በናተ ዱ በዴ ኤኙ ሁላ ዋን ደዳሙ ጅሩነት ፈካቴት ሶሪ ጋይስ ከቲ ገበት ያረ ጋይስ አን ገበት ጊዜና አንቻ እንደስ ነንጀው በርገሩ እንገበኔ ዲሳ ወማን አርከኔ ወላሂ ያደን ዲሴ በቃ ያደን ዲሴ ማለት ነምን ሄዱን ገበቴ ናንጀቹ ኢድሪስ ሰው ሁላ ወፈርሽ እያለኝ ነው። እስቲ ድሮ ስንጫወት ነበር አብረን አይደለ? እስቲ ጠፍቼ ነው የተመለስኩት ወደ ቲክታክ። እስቲ በአንተ አይነ ስታየኝ ወፍር ያለው ዘይት ቀየርኪ ወፍር ያለው አሁን ንገረኝ ስለ ዘይቱ ተውና። ዘይት ስትቀየር ይመቻል። ኢድሪስ እንደዛ ማለት ፈልጌ አይደለም። እኔ እንደዛ ማለት ፈልጌ አይደለም። ግን ወፍር ያለው ወይስ አልወፈርኩም? ይሄንን መልስልኝ። አሁን አለ እዚህ ቲክቶክ ኢትዮጵያ ነበርኩ። ከኢትዮጵያ ሲመጣው የጥርስ የአይን ፊልተር አለ የዚህ አለ እኔ እሱን አልጠቀመም። ግን እኔ አሁን ወፍር ያለው አልወፈርኩም። ምን ሆነ አልሱ ፈተጫልኪ እስቲ ይሄኝ በስትክክል በታታ ያው ዘርዴ እዚህ ከስከን ትናንትና ተቀመጠ ነበር። አንተ ዝም በል ወፈርክስ ነበርኩ ንግኒ ካፓን በናታችሁ ፎሽ ምነው ይላል ክበረሌ ወንድሜ ልጅ አማርኛ አይገባኝም አይተማርኩን ሰዋው ብዙ ጻፍ ካለ ትንሽ ቆራረጠው የተቆረጠ ቆራጥካ አስቀምጣለህ ይገባ ደብሊን እንጅሩ አሁንም ደብል የለም እንዴ? ደብል የለም፣ ታብታብ የለም እኮ ጋይስ። ታብታብ ጉዳ እንጅርተን ነቲ ፈካተ ቴክኒክ ካምፓኒ እንደዚህ በስተቃጣል
ሻሹ አንድ ሴት ይጀንጅናለኝ አንድ ትብሽብሽ ያላት ስትሉ ሻሹ ወላሂ ሌት እኔ አላየሁትም። አንተ ልጅ አንቺም ልጅ ይመስል ወደድኩን ተወደድኩን ተቃቀብኩን ዋና ሲመጣ እንደ ይሰንብት ጌም ጠላ ማልታቴ በዴ xiqqishoo biizii ta'etu dhugaa dubbachuudhaaf jireenya kiyya waliin biizii ta'e amma deebi'eetin jira. ወላሂ ሌት ሻሹ እኔ አላየሁም እኮ በቃ አሁን ገና አለቀውም። ሌት አንድ ወረምሉ ዋን እኔ ጃጅሩ ሲኒገል ይጅረሙ ሲኒገል እሺ በቃ እንደ ይጃ እና እንደ ልጅ ምትቀጣ እንደርሱ ቆጭ በርካለት ቆጭ ይወርተስ ዙም በርተሉ ዙም ይብል አነ ወራስ ሲፈልግ ዙም በርካለት አይብሩ በጣም ነው የሚገርመው። አንተ መቼ ነው ያየከው? ይሄን ጉድ እኮ ተደብቄ ነበረ። ያኔ ከነሱ ተቆረጠ ቪዲዮ አለ። ምንም ደብል የለም እባክህ። አልሐምዱሊላህ በሰላም እንደ ሐራስ ሴት ወጣሁ። ሐራስ ሆስፒታል ገባት ወለደት ልትመለስ በሰላም ወጣሁ። ሂዲ በእናትህ አንተ ሰውዬ ኦኬ ፋቱ ቤካ ከሳችን እንዴት አስደረኩም? ምኑን ችግርኩም ተጨረሰ? አልተጨረሰም ገና ነው። ግን እሱ ለዛሬ ይጠቅማል። እሱ እስቲ እናስብበታለን እንግዲህ። ሙሉ ሰው እኮ አይሆንም፣ ሙሉ አይሆንም። ተው በቃ አሁን ይቅርብን። እኔ ሀይንን ምታያ ነው ለትዳር ይጠቅም አይመስልም። ሻሹ ለዋርዲያ ይጠቅማል። ዋርዲያ ቢሆን ተው ይድረስ ይቅር። እንደዛ እንኳን አትበል፣ ደስ አይለኝም። ልማን አለኝ ደስ አይለኝም። ስሜቴን እየቆጠረው ነው አከሲን ጀነይድ ነው ይቅርታ ራቹኒ ቡልቲ ፊንተው ዘበኛ ፍቷሃ ጀቻ ጅራኒ ሞ ሎላ ጅራን ማለት ነው ሲንገል አፋኒሳ ሻሹን ራቹ ዳባ ሌት ሴት ሚጀንጅል በአንድ ቦታ ይቆማል። ችግር ኮስኒ አሁን እዛ ትልቅ አሻንጉሊት ከስማጣለ ከየት ነው? ኢትዮጵያ አለ፣ እሱ ጋር አለ፣ አዲስ አበባ አለ፣ አዲስ አበባ አለ። ደመኔ ሁሉ ነገር ራሴ ህይወት ራሴ ምግብ አቋረጣለ ይበላ የለም መሰለኝ ፊቱ ኢትዮጵያ ሄደህ መጣህ አይደለ? እየጨፈርክ ነበረ። እሳ ጀንጅና ኢትዮጵያ አንተ ካይራ አለ ያ ምን አለኝ አንተ ካይራ አለ እሱ ኢትዮጵያ አለ ሴት ኢትዮጵያ አለ እዚህ ጀንጅና ለሴት ኢትዮጵያ ነው መገናኛ ይችሉ በአንድ ሀገር ስለሆነ ትንሽ ወንድ ፊት ምግብ ብላ ፍቅር ብዙ አይተጨቃጨቅ ምናምን አልኩን ነገርኩ። ቪዲዮ ተቆረጣለ አይዋል ሼር አንተም ስራከም ስለኔ ካምፓኒ ከበሮ ላይ ቃልቼ ዱ አሶመታን ለኩብሲ እሺ ታብታብ አስደርግ። ዳብል በእናታችሁ ዳብል ካምፓኒ በእናታ አላህ አፍራ ማጣ መከላከያ ሰራዊት እንዴት አለ ወንድሜ? Where are you? Not see long time. Thank you so much. Go ahead, do Galatum. Thank you.
برلي انت انا انت هنا كله እኔ ነው ሰላም ይሄ መከራከሪያ ሰራዊት ነው። ኦኬ ሀያ ታንክስ ሀያ ቅጣት ንገሪ። ቆይ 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 ቅጣት ሚታቴ በር አይትብሪ ትንሽ የትካለይ ቅጣት ንገሪ። ፈርቻ አይደለም ታራ ይፈራ ዋላ አነ ሲሆን በስ ያስነፈስ ነበርኩ